السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тховса хьахуьлуш Ражаб бутт бу вайна, кхана 23-гӀа число, 23 января, Ражаб беттан хьалхара де ду вайн. Ражаб бутт иза Делан бутт бу аьлла иза, Дала хьарам бина хилла болчу биъ баттах цхьа бутт бу иза, шена чохь бина хилла болуш болу цхьа дика болх Дала 70 барамехь сов боккхуш, ял сов йоккхуш, мел дукха хилуш а, оцу Ражаб бутт чохь Дала 27-гӀа буйса яйтина, и 27-гӀа буйса Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала ваьккхина буьйса а ю иза. Имам ШафиӀис Ражаб беттан хьалхара буьйсанна чохь Деле хьаставелча, доӀа дича, Дала доӀанна жоп лур ду аьлла, оцу Ражаб бутт чохь кхаьбна хилла долуш долчу цхьана мархена, хьалхарчу дийнахь марха кхаьбначунна кхаа шарахь динарчу къиношна гечдийр ду аьлла, шолгӀачу дийнахь марха кхаьбначунна шина шарахь динарчу къиношна гечдийр ду аьлла, кхозлагӀчу дийнахь марха кхаьбначунна цхьана шарахь динарчу къиношна гечдийр ду аьлла, кхидӀа йолуш долчу хӀора дийнахь цхьацца баттахь цо дина долуш долчу къиношна гечдийр ду аьлла, иштта Ражаб бутт чохь Деле доӀа дан деза вай, Ӏамал-Ӏибадат сов даккха деза вай, вовшийн дезарехь, вовшийн дашарехь, вовшийн къинтӀера довларехь а сов довла деза вай. Веза хилла волуш Дала беркат дахьаш беана хийла я Ражаб бутт а, тӀаьхьа тӀе мел йогӀуш йолу зама а. Веза хилла волуш Дала вай паччахь Рамзан-Хьаьжа Ӏалаш войла, веза хилла волуш Дала Украин махкахь къахьегаш болуш болу вай вежарий Ӏалаш бойла, веза хилла волуш Дала вай мохк, вай тӀаккха дерриш а элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏалаш дойла, ислам дин, бусулба нах а базбойла Дала.